Mi see one news a go round wid one 15-year-old and her man, and di father never know dis and who pregnant and all a dem something dem. Condolence to di family, yuh know, of both. Yuh know, a life and dem just tek people life so, but watch out now. Bwoy, mi nuh know how di likkle pickney, yuh know. Unu likkle pickney want man like how JPs want water. Unu likkle pickney just want man, want man, want man, want man, want man. Unu cyaan want some education. Unu want man, unu want man, unu a 15-year-old a yuh breed. Want man, unu want man, unu want man. Mi nuh deh fi discriminate nobody, yuh know. But Jesus Christ, man. A wah so? Unu just want man so. Check mi fi part 2.